Helo. Fi yw Daisy Tucker a croeso i Brad. A fi ddim mynd I dweud I chi 6-7 reswm pam dylech chi pleidleisio am fi. Tung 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 sahwr. Fi'n sicrhau parch yn y dosbarth. Bydde fi'n ceisio parhau'r sesiynau mentorau gyda blwyddyn 7 ac 8 I adeiladu ar ei hyder yn pynciau fel mas Cymraeg a Saesneg. Fi'n sicrhau bod pawb yn saff yn yr ysgol. Bydde fi'n cyswllt cryf rhwng y disgyblion a'r athrawon. A bydd fi'n sicrhau bod mwy o socials. Yr athrawon yn ymddiried I fi yn yr ysgol. Tro cyntaf. Nawr, cawn ni weld beth mae'r athrawon yn dweud. Wyt ti'n mynd I pleidleisio am fi? Ydw. Na. Wrth gwrs. Cant a cant. Ydw. Na. Siŵr. Bendant. Wrth gwrs. Na. Ti yw'r gorau. Mae'n dibynnu, Daisy. Faint o arian sydd yn dy boced? Un gair I disgrifio'r ysgol. Daisy. Brwdfredig. Ansbaradagaethus. Anhygoel. Ddiwiog. Arbennig. Anhygoel. Ac felly dyna'r rhesymau pam dylech chi pleidleisio am fi.